CV Division na Canada. Mamu Mélanie Kanku wa mulumba MK. Chimungu wa bakalonji. Kajiwe ujuave. Mwana wa papa mulumba isto. Mélanie walu wa bintwe. Bintu kadele ni walu Zambia. Yama bintu tanga mwana ni walu. Mulumba kahenda baka chitema. Ujuave. Sayo makuta mukaji musele nizolo gato. Ujuave. Uya mukalasa. Wila balongishi. Ujuave. Chinga nyichinaji. Chijiwenda weze. Ujuave. Wana mutekete ubanshisha bikunda. Ujuave. Ebimbya fenyi. Ujubienza bishe. Ujuave. Mukaje musela ushinga bundumba. Ujuave. Oh mulaso. Baka shiji kumye. Ujuave. Ena mubipemba tubambila malwa. Ujuave. Fonda Balance wenda ubambila. Ujuave. Mukalase bebe bamba yebe bajibalongish. Ujuave. Weza munye. Ujiwafe nywe. Ujuave. Mélanie walu wa bintwe. Bintu kadele ni walu Zambia. Yama bintu tanga mwana ni walu. Petit-fils de Mulumba. Histoire. Olivier Tambo. Ulengala kwa matunga kuyengala Kwetu. Cédric Achoza. Kele na shukuba bilama. CV Division. Ya Mélanie tulalani tia Kwetu. Chimungu wa bakalonji mbolo gayi. Kabeji kasanga bali bakuye. Fabien Famba. Ulidi shwanyo wangu ya kamanga. Wasomba muji kusomi mutwe. Soma mutwa bena nguge bakuli. Mwana wako myabi ya kalunde. Mama Nathalie Kaseki. Baba Junior Mukeba. Baba shwanyi mwena mule. Lilinga duna mutombo. Mamo. Baba. Chube. Wamwachile wandunga bali bakuye. Mila nangwe. Kevin Chamala. Ya byakuwele mufindi kibya kununga lelo. Ya Mélanie wanyu kusoma somelo wangwe. Wamulumbe izoro mbwabwalo. Mamo. Baba. Wabaje likantumba kusoma somelo. Patrick Chibola. Waba mama ni bashipa kwemba kwa. Mkwatembo wabe. Siana wapa nunga jinja Kwetu. Mélanie waba bamuchumani walabya. Waya Chibola shaba na makemana. Mwene Chimungu mwena mwaza wangu. Baba mulumba bangu baba panga ni bayakunga matakunaya. Mélanie ye. Ni mwana mubye kadilubya. Mama ye. Fonda Balance bagaye banga. Mama ye. Shamu yaba na ulama bana beba. Bagateka Fonda Balance ne bantu bakwako. Kusumula mutu mugola ni Fonda Balance. Katumusu mutoyi mugola musaka watonda mugaga watonda usamisha mutu. Wala ndakasha wandunga. Mélanie wetu ngita bakuyaya. Saramulanga. Mamo. Yaga Kwetu ni mwabagaye. Kefe chama. Wamulumba bani bakwemba nako. Mukanya. Wakuboya wamashimba. Mafuku chamala mukanya. Baba tumbigile Chimungu wabakaloshe. Ankongole huku Canada. Mélanie wetu bana bakutangula tang. Baba subendira tolomba. Benjamin Mbuyu wangoyi. Wanu bana baba yasi bakutamba kulomba. Negala kutumina bukona. Yuka basi nuka na tena mulusek. Benana banu na membana babena manobe. Wakuboya nati Kwete. Mélanie wa baba. Ubeseni wanga bisaya. Mélanie wa baba. Chakuda tini kudunda Fonda. Mélanie wa baba. Mabili tini mungu nyanga chini ukishimbanga. Wakuboya yuka basi katu Kwetu. Chika mga mutu kwila bena milunde. Mungu kujila wakaleba waba mwami chimemu. Kalombo mwana mama. Mo colonel idepes. Mélanie wetu mutoni bagenda kulomba. Wanu kulomba kutuko atonde. Nage munuge. Bima naba bagenda kukwata. Wana mulumbe tukati. Wenda Kwete. Aba wane nene. Takizala. Muyembi wa kumpo. Mélanie walu wa bintwe. Bintu kadele ni walu Zambia. Yama bintu tanga mwana ni walu. Yanga bintu taka mwana bikogu. Balance mukada mwakata kumpala wolushing. 2016 tweza kwa wolu bweba. Fonda Balance mushindo 2025. Abila mwana kuboya wa mashimbe. Wokwa bashefu chile undunga. Ute buluna ni ndunga munene. Kunyima bana bandunga wangata wenda utapa. Wokuboya wa mashimba. Babila jishombu yaga mama. Chimungu waba akasonga. Wale Chimungu mbolo gaye. Mélanie Kanku lokuno bakwima yaya.
wakasomba komputo yabatoke ingénieur de son Moïse Ankelende Saka wabamatani badungwe samyanyi lokulu bazibakwe badungwe Jimmy le Kara Kadi Kadi Chana mufe bisadi bitwila Mobali ya Mukati mama musomba chiye musomo Mélanie Nathalie wetu Kaseka Wanda wa mulumba history Wa mulumba tatu nebenya makapanda Mutoka kayikwenda mwitu Yaya kufika kulukunyane Jogo Yive Wali muntu ajipagenda kulomba yaya Mwana kichasa Muntu kwa tona byako Ibela kasabashi bisa misaka Matana bene muntu bene bashika tuwejimu Wabane kwa mbabuji sangisha katu ambaku ikalako Esi wakusoma banyima kubiga Oscar de la Paix Lema zambi wa malemba niye muzambi lulo jamba pakumana jituku jali mingo mule mukanda wa zambi kudiansi ya ipenyi bokuyisha nao bantu Goloka ibela zambi nubya pepe Mélanie wetu Wale wakuboya tuwetu nebe nyama wae mwene chimu Hema ka wetu tuyaya kajowa Foba Bakayamba Chena kupa moyo Wakusoma banyima kuimbila nukweza Hamwe Tela sabunire Patron Muso Aswa Chena kupa moyo Yesu Kristo Masia Ukadi musomba chiyako musomba Wosuki ya bifungwe na yanyi Madada numoka bena bantamba Bampena di bampena waba mwamba bifenu bono kabitu bya Shiba muntwe Kidi amo mumbi wajeka kwele chikasu mujitu Chikasu baka chela woku di bachu mahane ba mulamba Chena siri uji mwoku talapano waba bowanyi Mélanie walu wa bintwe Bintu kabelo ni walwe Zambiani Yama bintu tanga mwana diwa Mwana wa papa Mulumba histoire kuba jani Shimo kuba moyo ni mamu Angelique Tumba wa mfama Ina mulombo wa biosha Mama Lili ngalula mutombo Mulunda wa mama Mélanie Kanku Baya ilmone Mélanie wa mulumba Mélanie wa mulumba Wala mbaya Mélanie udishibana washinda Eti bana washinda mbele Mungu wetu kwa mwaka Kama wetu wa mwakuta Sayo wa meleke wa kushinda nini Wakani kasusu gendo Wakutana damba mbele Banya nwaje natangi Nekala nganju kubigila yae Mélanie Kanku wa mulumba Emeka wetu wa kuimba yae Mukashiwaji tata mulenge na wakalabi wakala ne bwenda bwimpa munda Usomba kumputo ya batoka Kana dakula kwaka Chimungu wabaka songa kabedi kasambe Oti kwetu wakudabi ya kalunda Ujaba nejila mwajane mbaka Mwana Angelique Waba mado mwenyi Mukashiwaji tata Ya Kanku wakwenende mulendo bashipela zo Ya mwenye meshika ya okwela munda yae Waba Terese Bibomba Kubashange Waba Elizabeth Mbele wa mamo Maniba wimba yae Waba Nisimbo lugae Nathalie Bila bumbo lugae Biti bya kukumbana yae Waba Silifitumba Bakumana bagaji bimba Wamba jile munyi bantu Waba Shinyoro muke bambo lugae Waba Nathalie Kasika bakwimba yae Kadi madimi le Kara Ya Nathalie bezga ya wogole muna bwangu Bayenda wa mama Nathalie Kasika Abada ugenga bayamure kabe Bayama nachilala Edwe mafuku chamala mukanya Wabazari shimubenga bakwimbe Elio chamala mukanya Ukasha Michele muhimu abagai Kwa CV division bakwimba Societe munene ku Canada Ni mukombu mushima Muleja Sara mulanga Waba kefine umfa kwimba kwa Kefine chamalama Mukanyambwa chinye CV division Waba elio kachamala umfa kwimba kwa Nyimukanya Chubuka Bibisha Waba edemba kubana bagaji bimbe Selule Mafuko chamala umfa kwimba kwa Nyimukanya Bendo Daimula jabana udebesha mabwe Olivier Tambu mwele moyo wai Olivier mwachini Fami wa mulumba isto Waba Cedrica Chose bakwimba ya mwele bintu waka zombi biwama Munyambi aka zombi lani Mélanie Kanku wetu wakwimba ya
Kwima, Mwana Isidoro Moloka. Ei, papa Isidoro Kubasha, tojila mwachi. Mwana Eshelika Wumbaji Kubikila na Mwana Eshelika Babimba Nube Tumba Fambe Babu Mwana Mbagadi Vaya Naiwa Kwimbila Mulondo Nima ya Matuma Baya ilwale Mélanie wa mulu Yaya Mélanie wa Mulonda Mwana wakuya wa mashimbe Chika kuimbila yaya Mélanie udishibana wa shindame Chibanda wa Shindame Mélanie kusatuna shabanaye Mungu wetu kwa mwakutata Sayi wa wele wa kushita Kasaye Kajiga susu genungwe Shindu Gaye Kumatuma badane Kula Mwavamba Baya lwaje natangira kwetu Balanos. Yakwela mufino kibyakununga lelo Ngelai kwa kunaishi kubamila bana Bamile. Bali babala kufishi bafunda kumikanga Hele pombe. Ya Mélanie Kanku wa mulungu adi mwaluga Hele pombe ya. Sigida. Wela kukanada mashala badila kwewa ya Mishala kwa sudi vizonu bela moya ngwanywe Ya salamu langa na kutumwaja bantume ijenda Chamala mukanya tulala nitiye Keva wanyi menga kumana baba Wimila baba wanyi Tutoi. Ileza wumba muna kujila Sigidapo. Bidu. Chwaba dijila mwaja anyamagai Wela mafugu mwena bintwe Chamala mukanya baba lwagu nubadi bakuimila nangwe Nathalie Mulumba MK. Seva division vela moyo mukwabutu Bishala wando vela byanye Wani benda na bugi bakunda kalamu Ya Mélanie wa mulume Mwimila papa wanye Wela mai wanye jiloko. Ya Mélanie twasange mwakwaisa kweba yaya Wagumbutungu batoka Yitaba jishonyi wa muyaga mwanga Wasomba mbuzi kusomi mutwe Mélanie kusoma mutwe bena nguge bagu diyoiba Mélanie Wana waku miyabi ya kalunda Wana wa mwashefu chile wandunge Sibula balandanyi waka kenge shibabu Mélanie papa wanye yo Shuka bashi mugwa muyongo mwa muchimpange Emejika sanga tulala ni tuya kwetu mwabana wako Mama ya baba Mama Kali baba nabo tumwaja bantu Sogo bayambi yokuba kwanga bamwe ayo Kwangwa mwamwinu bele koya mwanye Byakubala mufindi kibyakununga lelu Bani nenda babwibi mwabila ya kunuva Wana wa Eshelika ntumba tulala ni tuye Pompon. Wa mulume Isidoro wanyu walugaye Mélanie bana babo tangu lansangu Baba weye Ya Mélanie Kanku badi bakwimba yaye Kanku wadi basaka iwachanane Mwana Eshelika ntumba tulala nite yaya Wapie. Tima Wabakalo Zingita Bakwe Mahanye Mélanie tunake muluge Bayaya nwamila yaya ya mame Mélanie na kutete Wakumwana kwikwame Tumba. Wakumwana bakwile baba bakubanyezi kiboso Bakutumeni mwumba tatu wabala bibobo Bakuli batu bakakuwa bakabula Bakamene nibashikakusa Bidene mwini nimwatu wali bwagasaye Jana mwana mwakwima yaya Mela bwabachi bemukanye jina mwachi Mwana mulu betu wakati ukwendekana yaya Bana bakutangula tango Bakwane Tatu nage muluke Bana setele kwa mwele mwe wanye Sanda mwamu inu inu mwele mwe Babu watu baba Echikimuna bakwe kenge Mélanie yakule Yaya wakubwe Mélanie wakubwe Sekamu na kutusha Baba Sekila pewe Sebwagete Tutoi. Reno lumba Reno lumase Kasembela muze Reno lumase Aya yaba
Chimongu pa moli kubala mwengu di bala aleta kizala motema mweno chesugu mwembi wa kuko basa kasili Tumba muma mwane muma shote Tumba muma Mélanie shwa ele kumbulesh kanidesha bifenu pe kumbusha tuka wali wali odada umana pa wakulala muzo peshi yuhuvila mpeti abasabaka ngabafula It's my guess. How are you? Welcome. Your dance. Yoga